kulandela ukuguzulwa kwemo yentlekele ngumongameli ngokuhlokwa izolo. Umbutho webhola elikhulu uza kutshotsha entla ulungiselela ukuba kuvulwe amabala ngokupheleleyo. We thought maybe it's convenient that, as we are moving forward, challenging the government to open all the stadiums 100%. It does not have an excuse from the government that, we are not sure about your status. Umdlalo wokuqala weNedbank Cup uza kudlalwa ngoLwesihlanu phakathi kweTshakuma Madzibandila neSuperSport United ePolokwane. Uza kusetyenzisela uqinisekisa ukuba zonke izinto zimi ngononina. Lo mdlalo uza kulandelwa ngoweMamelodi Sundowns eza kungquzula neqela elidlala kwi-ABC Municipal League iSummerfield Dynamos yaKwaZulu-Natal. At the stadium, we will be having our vaccination sites there being ready to offer the vaccines. Not only will we be offering vaccines at the stadium. Urhulumente uthembise ukuhlinzeka ngamaziko okuthintela abalandeli bezemidlalo emabaleni nakwindawo zokuthengisa amatikiti.